Hornbill TV pra exclusive report ekta "Is this another swindle" laga title pra Aadhaar service centers khan overcharge kuri thakia opor khobor dia de clarification di ase ki report kuria service centers khan to common service center nohoi, itu khan to community service center ase. Common Service Center Society khan pra clarify kurishe ki Common Service Center VLEs khan 2018 pra eku Aadhaar service dibole authorization nai. CSC head office pra khali authorize di kena Aadhaar laga full fledged center thakia to sorkar pra dia laga rules aru regulations pra chuli ase. Channel pra report kuria laga Aadhaar centers khan bishi bhag district collector, DC office khan pra sanction kuri dia khan ase. CSCs khan pra nohoi. Galti jankari dia opor regret hua janai di ase.